nocin maa boináin ól, muazzine azan donor fore maa, tui zodi ehóno foijjonto góror barir hazor mazé lifto táikko, nomazor entezar no goródde óile, onor zer fuaye naformani gorér, onor fuaye naformani gorér, onottún cókti tákonor fore zodi one bandá no dóde óile, ó maa, one zoban dara inkar no goilleyó, onor amol dara buzá zadde, kiyamotor maçor dinor onottún biccác nái. Ar noóile kiyamotor maçor dinor biccác onor kolbor bútore tákito bóli maa, onor zer fuaye naformani gorí górottún bair ódde, onor morotfua górottún bair ódde, onor maiyafua burhá gat di bek hañdor loi hoçé zadde, kiyólla zadde, ki lagedde, kiyór zorurot óiye de, onottún hon jinis lagedde, ki háito no fodde, loito no fodde, fiñdíbolla kessú nái de, bazar hóros nái de, soilor bosta nái de, telor biyasor bebosta nái de, ar ki jinisor dorkar asé de, onor maiyafua hañdor mazé bek loiyóre górottún bair ódde maa, onottún ekká gorí foijjonto mehsús no de no né? Ze zer fuare one lalon falon goitto zai, one cúdu ek din no, dui din no, 40 din foijjonto maa loçir cíkka fua namaz hái háiyore zibon háçai de maa. Keñsa mas no hós, keñsa jinis no hós, alu gula no hós, fiyas no hós de maa. Keñsa jinis no hái no háiyore, oinor thal muúntun ficottún loiyóre, 40 din foijjonto fua namaz hái hái zibon háçai de maa. E zer fuare abar ká one naformanir rastat bair gorí dito laiggó? Ken naformani maa? Ó maa, onor boyos zodi 40, 50 bosór ói giyé, onor matá ala bula ói giyé, decólla fet furai diri, fuain-dólla, ekena gucthílla fet furai diri, nizor nage haça decólla fet furai diri, onor akol nosto ói zargói fán lage diri. Ó maa, tarfore yó ki one fol óliyo, mojnun óliyo, one idún hosto gorí no hái no loiyóre lalon falon goijjór de fuain. One aziya céc zomanat ai, onor fuaindor hamanir mikká sai, onor fuaindor one naformanit théli dit fariba no, no? Ó duniyar musolman ól, ruk rag goríbolla, guccá óibolla hoóidde no. Aziya 100%, 80%, 100 mazé 80% maa baf ókkol nizor fuaindore hamai goríbolla bair gorí di. E hamai ki halal torika lor náki haram torika lor, yiánor hono kiyal nai. Ó maa, etodin foijjonto Arakanor zominot accílam de maa, onore ze Allaye hábaye, e Allah ehóno ziyata asé né náki nai? Ze maiyafua duniyar mazé aite maa guzori uiththíl, maar galor mazé maiyafuain óle sulor lora golai diyóre awaz bondo goijjíl né náki no goré? Edún hosto gorí fuain lalon falon gorí, maiyafua óile maiyafua, morotfua óile morotfua. Ó maa, maiyafua duniyar mazé zonom dibar cómot tui maaye hodún hosto goijjós, maa baade duniyar hono maincé no zane. Ek baba tar bibir cónge suhubot goitto zai, fuaindore hábaito zai, bouwore lalon falon goitto zai, hodukkún foijjonto hosto goijjín, baba noóile honodin buzí no fariba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára zedin óite loiyóre biya cádi goríyore fuaindor baf boni, tohón buzít faridde maa hoóde íba, baf hoóde íba, fuaindolla hoto hosto goré. Aijja aññí edde maare maa buli no tharir, babare baba buli no tharir. Házar házar femilir modde maa osusto, baba osusto, bisánar mazé foijjá asé. Fua uggúa duanor malik, fua uggúa bíçar malik, zaga somfotor malik, fua uggúa lidar óiye, sordar óiye, ítattu hono jinisor komti nai. Duniyar manúic óle tomacá sar, maa babar hédmotottún dure táki táki bouwor fuañre zibon háçar. Ó naforman bonda, tui etodin buzí no faros né, tui zedin biya goijjós sedine tottú buzonot no aiyé né? Añára aijjó uggúa fuar baf óiyi dé, bouwe uggúa fuar maa óiye dé. Cúdu ekkán ekkán raitor mazé fuainde maa bafore ze hosto gín de, maayó raitor ebbor gúm zai no fare, babayó raitor ebbor gúm zai no fare. Ó maa, cúdu ek raitor mazé fuaindolla ze mehénnot goijjé, añí Húdar kosom gorí hoóir, E fuain de mar ek raitor hostor honodin binimoy céc gorí no faribo. Aijja añí eddonottún ma baf tákonor foriyó, zar loire ma kualor sam kurai felar, zar loire baba kualor sam kurai felar. Ó duniyar musolman, tui zodiyó duainna óileyó, tui zodiyó boro somazor sordar óileyó, tui monot rakíbi, tui bonda mootor cómoi tottún kolima bazi zaiboi. Zodiyó duniyar maincé dekíte tui nekkari mora moijjé fán lagileyó, Allah hono harone tor mootore Allah honodin asan no goríbo. Endilla fuain foijjonto jahiliyotor zomanar mazé zerufare zerufa buli mone no gorí, matir tore golai diyóre dafon di felaiyé de, babare ba hoi dhak mailleyó, ar zerufaye hát tuli dileyó, baba sokor faní felai felai matir tole diyóre dafon goijjé né náki no gore? Allar nobi aibar age 600 bosór foijjonto zomana yíanor mazé manúcor akol nosto accíl, etolla na manúc ókkole nizor fuain dile fuain buli mone no gore. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye to onore akol diye, one nobi no faile nobir warisdar no fonne one. One Kuran nazil óibar cómot mazé no tákileyó, Kuran nazil óiye de zarar uore, zar uore Kuran nazil óiye, íbar warisdar toi foijjonto foóñse de no ne. Imam sáhebe azinna binna tore nomazor dhak de de no ne. Muazzin sáhebe dhak de de no ne. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya alas salah, hayya alas salah. Hayya alal falah, hayya alal falah. Ó duniyar zuan ókkol, hayya alas salah hoi nomazor mikká, hayya alal falah hoi kamiyabir mikká azinna binna dhak de de musolmanor maiyafua morotfua. Tui nobi no dekíleyó, nobir zugor kitab ún tui faiyós de no ne. Nobir zugor Kuran Córif íba tui borabor foóñse de no ne. Nobire no dekíleyó, nobir warisdar tui borabor aiyóre foóñse gai de no ne. Ítara to nobire no deké, 600 bosór foijjonto nobi sára zibon haçaiye, gumrar rasta ektiyar goijjé. Tarare ektiyar rasta, cúndor rasta deháibolla Allah pak Robbul Alamin nobire foóñsaiye. E nobi añára no faileyó, nobir warisdar Kurane Karim, hadisor mubarak no faine. Ó fordanocin ma boináin ól, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one nobir waris foónor foriyó, Kuran foónor foriyó, hadis foónor foriyó, hon akol diyóre, hon zukti diyóre, Robiul Awwal mac aiyé de óile, josne julus Ide Miladun Nobi hoiyóre boro boro onusthan gorí, zodiyó waz mahfil kayem gorónor hono oforad nái, zodiyó Ide Miladun Nobi falon gorón hono oforad nái, waz forar name zodi añí edde one ene notun notun kissú jinísore amol banai de óile, ebadot banai de óile, ziyán no nobittú sabet nái, ziyán no Kuranottú sabet nái, ziyán no hadisottún sabet nái, ziyán no sahabaye keram ókkol no gore, ziyán no tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin ókkol honókiye no gore de endilla ekkán amol, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onore akol donor foriyó notun notun ham goijjí de óile, ham yíanor nam óilde bedat. Kullu bid'atin dalala. Endilla notun notun ham zodi somazor mazé ed goijjó de óile, notun notun ham ín beggún zodi bedat ó de óile, hono manúc zodi 24 gónta hár halotor mazé bedator uore amol gore de óile, wa kullu dalalatin finnar. Bedat goijjé de óile manúc gumra, gumra óiye de óile rasta háraiyóre jahannamor rasta ektiyar gore, nauzubillah. Etolla hoódde, tuáñr fua duniyair mazé endilla Malaysiattún, Japanottún, Amerikattún, Londonottún aiccé de yíanor kúci ek dhoilla. Allar nobi duniyait aiccé de yíanor kúci arek dhoilla. Ó fordanocin ma boináin ól, Allar nobi aiccé de mac yían zodi dami ó de óile, Allar nobi aiccé de din yián zodi dami óiye de óile, fordanocin maa boinain ól, din yiánor mazé zodi Allar nobi aiccé de yiánor onottú toskara goittó mone hoó de óile, Allar nobir hádis onuzai, Allah taalar Kuran onuzai, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi ze lebas foijjé, tuñí yó e lebas foro. Allar nobi ze fucák foijjé, tuñí yó e fucák foro. Allar nobi ze torika loi zibon haçaiyé, aññí edde yó zodi din ín aile fucák ínor entezar gorí de óile, fucák ín zodi gaar mazé berai de óile, tohón óibo de Allar nobir agomonor mac, Allar nobi aiccé de mac yián one cúndor gorí kúcir sáte haçai faijjó. Kintu ziyán Kuranot nái, hádisot nái, endilla gorí zodi añára din yiánore haçai de óile, mac yiánore haçai de óile, Allar nobi kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé ummot ólor mikká sai sai sokor faní félaibo. سحقا سحقا لمن غير بعدي. Ó fordanocin maa boinain ól, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one nobir sunnotor mukhalofoti zodi zibon haçai de óile, Allar nobi naras ó de endilla gorí zibon haçai de óile, Allar nobir sunnotore zoba gorí zodi duniyaittún zibon haçai de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé Allar nobi aññí edde onor mikká sai sai sokor faní félai félai hoibo, سحقا سحقا لمن غير بعدي. Háre afsós, dur dur hoó de ói somosto manúic ókkolor ceherattún aññí muk firai félair. Ze somosto manúic óle aññí nobi aiyónor fore dinore bigeçaiyóre dhoilla bodhoilla torikale zibon haçaiye, córiyotor nái de yiánore córiyot banaiye, ar córiyotor mazé asé de yiánore córiyotottú bair gorí félaiye, ói somosto manúic ólolla bóle Allar nobi ar honódin cúfaric nogoríbo, نعوذ بالله من ذلك. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile mac yiánore añárattú endilla torika loiyóre haça foribó, endilla torika loi kúci gora foribó. Ze torika loiyóre aññí edde one kúci goríle, haçaile, kiyamotor maçor din Allaye, Allar nobi añáráre bukor mazé bozai loibo. Aññí edde onottú mac yiánore endilla gorí haça foribó, incáallah. Mac yiánore endilla muhábbotor sáte haçai faijjum né de, incáallah? Muhábbotor sáte haçai faijjum né, incáallah? Ebar aiyó, mac yiánore keéngorí muhábbotor sáte haçaitam añára? Ekebare bondó gorí zona, fore giya goríban de. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, mac yiánor mazé zodi Allar nobi aiccé de óile, mac yiánottún Allar nobi abar giyé de óile, mac yiánore zodi añára dami hísabe haçaito sai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, mac yiánore damir sáte, ehteramor sáte, izzotor sáte haçaibar age, mac yiánore izzotor sáte haçaile Allar nobi keéngorí haçaile kúci óibo, Allah taala keéngorí haçaile kúci óibo, aññí edde onottún yián zani raká foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bohú manúic musolmanor lebas dóri zibon sala, kintu manúic íbar kolobor bútore musolmanitto nái. Bohú manúic sunni hoiyóre dawa gorér, aññí sunnote nobobirore zibon haçair, aññí yó nobir sunnot wala, añár nam óilde sunni. Kintu manúic íbar matá óite loiyóre théng foijjonto sunni borabor sunnot nái, sunni borabor sunnotor ehetemam nái. Kintu manúic íba sunnot wala zibonor acá gorér, aññí uggúa sunni hoiyóre dawa gorér. Ó fordanocin maa boinain ól, aññí ki sunni, sunnot wala zibon haçai? Allah taala Kuranor mazé aññí edde onore forisoi faibolla torika dahái der. Allah hoódde Kuranor modde, ó nobi Muhammod, ze somosto manúic óle aññí Allare razi kúci goríbolla sar, manúic ínore hoói do, aññí Allah manúic íballoi razi óiyi né náki no, manúic íbattún buizto mone hoódde óile ekkán amol dahái do. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó ma, aññí fañs wokto nomaz fori de one fañs októ nomás foredde, onor zamaye fañs októ nomás foredde, onor fuain de fañs októ nomás foredde, onor cámiye, onor egana gucthí ókkole, onor bafdadaye fañs októ nomás foredde. Fañs októ nomás foronor moksód óilde Allah taala añárar loi razi ói zagói. Allah hoódde, ó nobi Muhammod, manúic ókkole zoto nek amol gorók na keno, sodka háirat gorér, zoto nek amol gorók na keno, manúic íbar nek amolor duara añí Allah razi óiyum né náki no óiyum, yián zodi manúic íbattún buzíto mone hoódde óile, añí Allaye hoiyí hoiba, ó nobi Muhammod, tuáñr ummot ókkolore hoói do, añí Allah banda íbar amol yián loiyóre razi óiyi né náki no, yián zodi buzíto mone hoódde óile, manúic íbar kolbor bútore tuñí nobir sunnotor etteba asé né fusár gorí saito hoó. Tóile, "فاتبعوني يحببكم الله." One hoiba de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí nobir muhábbot kolbor mazé asé né? Añí nobir sunnotor etteba tor kolbor bútore asé né? Tor kolbor bútore zodi añí nobi Muhammador sunnotor etteba asé de óile, añí nobi Muhammador zodi etteba tor kolbor bútore táke de óile, bonda bondi, tui monot rakíbi, añí nobi kúci de tollá, añí nobir etteba, añí nobir onusoron, onukoron asé de tollá, Allah pak Robbul Alamin yó tuáñr loiyóre razi ói giyé, alhamdulillah. Tóile Allar razi ówa, Allar kúci ówa, hare kúci gorónolla corto lagaiyé de? Allar nobire, Allar nobire kúci gorónor sáñte ki lagaiyé de? Corto lagaiyé de. Allar nobi kúci óiye de óile hon kúci ói zaiboi? Hon asé? Ekká no saiyé de, maiki dara bála goillé gorók, no goillé no gorók, añárar ham añára salai di. Allar kúci har kúcir bútore de? Allar nobir kúcir bútore. Abar Allar narazogí har narazogír bútore de? Nobir narazogír bútore. Yiáno Allar nobi hadisor modde formar, "من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ókkol, onor góror dhákor maincóre honó hoctho dito laiggé né, honó toziya dito laiggé né, honó lain diyóre, hotá diyóre, holomor matainna diyóre, onor hosára diyóre, mas kuçiyóre, kura kuçiyóre, torhári kuçiyóre, hosára gín folanar gáñçar duare mela mari honó, ono folanar manúicore hoctho dito laiggé né. Ó duniyar manúic ókkol, tuáñr hosára nala yián ítar gáñçar duarottún sári donor harone, tuáñr leftinor gára ítar góror dhíke sári donor harone, tuáñr fesraf hánar nala, tuáñr leftinor nala, aró góror barandar duare coci cociyóre ros golofan gorí honó bebosta gorí raikké né. Ó fordanocin maa boináin ókkol, tuáñr címar harone, tuáñr lorasorar harone, onor góror dhákor uggúa zodi honó manúice zodi hoctho fadde óile, Allar nobi formadde, "فقد آذاني." Ó duniyar musolman, tui ar uggúa musolman báiyore hoctho diyós de no, añí nobi Muhammador dilor mazé hoctho diyós. "ومن آذاني فقد آذى الله." Añí nobi Muhammadore zodi hoctho diyós de óile, Allar nobi formadde, ó duniyar musolman ókkol, añí nobi Muhammadore hoctho diyó de no, soyong tuñí Allah pak Robbul Alaminore hoctho diyó, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, uggúa insanore hoctho donor harone Allar nobir dilor mazé hoctho faiyé de óile, Allar nobi sóhi hadisor mazé formar, añí nobire hoctho diyé de óile Allah taalaye hoctho faibo. Tóile nobire hoctho de óile Allah hoctho far, nobire bezar goijjé de óile Allah bezar ór. Allare kúci goitto mone hoó de óile nobire kúci gora foribo. Nobire kúci goijjé de óile Allah taala kúci ór de óile, fordanocin maa boináin ókkol, añí edde one mac yiánor mazé, zehétu nobi aiccé de mac, nobi giyé de mac, Allar nobi kiyólla accíl, Allar nobi ki amololla accíl, ki cíkka dibolla accíl, añí edde onottún yián zodi forók gorí no fari de óile, yián zodi yad gorí no fari de óile, yián mozin amol gorí no fari de óile, ó ma, Robiul Awwal mac cúru giyói, céc giyói, cúru óite loire céc foijjonto Robiul Awwal mac céc ói giyói. Aññí edde one Robiul Awwal macóre izzot gorí no fari, añár loi edde onor loi Allar nobi naraz táki giyói. Tóile Allar nobi zodi hono manúicor loi zodi naraz táke de óile, Allah taala manúic íbar loi razi óito no. Kurane Kerimor modde emon asé, sairgán jinis zodi hono manúicor bútore táke de óile, Allah kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé manúic íballa cufaric no goríbo. Allar nobir cufaric zodi no táke de óile, kiyamotor maçor din manúic íbar hono háir óibo no ze. Allar nobir cufaricor zodi mustahik no ó de óile, bonda aññí edde one amol gorí din loi, jonnot to duror hotá, jonnotor gran oddo, kúcbu oddo faiyum buli hono acá gorí fariba no ze. Otoco sahabaye keram ókkolor zibonit emon kissú kúli soón onora, emon kissú sahaba ziba zibonor mazé ek lofzó misá hotá no hoó, subhanallah. Ho lofzó de? Ek lofzó. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé emon kissú soón onora, ziba zibonor mazé honodin hono maincóre dúka no de, subhanallah. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé endilla soón, zibar zibonir mazé honodin ki no goré de, suri no goré. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé emon ziboni soó, zibar zibonor mazé honodin ekbaró dhahaiti no goré. Allahu Akbar. Añárar bútore endilla hono manúic zibonor mazé faiban né, ede boccí de táibo ni, aññí sóo. Honodin suri no goré endilla manúic táibo né? Na, ke hoó de suri no goillé, no goillé, mattú óile suri no gorí, babattú óile suri no gorí. Añárar zibonir mazé en hono manúic faiba né, ziba honodin ke hoó de misá hotá no hoó de en? Mere muhtaram dosto buzurgo, sahabaye keram ókkolor zibonor mazé emon sahabaye keram ókkol asé, ziba honodin suri no goré, ziba honodin dhahaiti no goré, ziba honodin zobanottún misá hotá no hoó, ziba honodin dúkabazi no goré, ziba honodin maincóre hosto no de. Tarforeyó Allar nobi zodi emon hono dua cíkka diyé de óile, ze duar maddome kiyamotor maçor din cufaricor mustahik óibo, emon dua zodi sahabaye keram ókkole fúinne de óile, Allar nobir zobanottún fúnonor fore fore, songe songe beggúne emon amol gorar mazé lagi zaito. Sahabaye keram ókkolore hoito, sahabaye keram ókkole Allar nobire hoito, Allar nobi Muhammod, e amollan one añárare iyar agottún tekella cíkka no do, subhanallah. Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, hono manúic zodi azanor juab diyé de óile, azanor juab donor fore, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hono manúic zodi e dua wa azanor fore foijjé de óile, وجبت شفاعتي. Bonda íbarore aññí nobir cufaric goronnan wajib ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol eto amoldar ónor fore, jonnoti, jonnoti, jonnoti amol gorar mazé zibon haçai donor foreyó Allar nobir cufaricor mustahik bóle ekka ekka accíl no. Sara duniyar manúic zine Allar nobir cufaricolla intezar gorer, muhabbot kolbot raké, tarattún aró 70 gunna beci bóle sahabaye keram ókkolor dilor mazé cufaric fonor kolbor bútore tomonna edde muhabbot gorai accíl, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, sahabaye keram ókkol, Jolilul Kodor sahaba, Acaraye Mubaccara, 10 zonor bútore, jonnotor bútore, jonnotor sartifiketor bútore tákonor foreyó, jonnotor sartifiket no faileyó, Allar nobi zarare sahaba hoiyóre lokob diyé, manúic ín bóle jahannamot no zaibo, alhamdulillah. Ítara jahannomi no ónor foreyó, jonnoti ónor foreyó, Allar nobir zodi cufaricor eto zodi aca ummid loiyóre duniyaittún moijjé de óile, añárar zibonor mazé suri yó asé, asé, dhaháñti yó asé, misá hotá yó asé, dúkabazi yó asé, hoctho doonnan ó asé, manúicoré zulum gorónnan ó asé, nirzaton gorónnan ó asé, manúicor izzot noctho gorónnan ó asé, cekayot, gibot, hekayot gorónnan beggún tákonor fore aññí edde onor kolbor mazé sufaricor muhábbot ekka ekka tákon accíl né náki bicí tákon accíl? Ó fordanocin maa boináin ól, sairgán jinis zodi aññí edde onor bútore táke de óile, aññí edde one Allar nobir sufaricor mustahik no óiyum. Ek nombor or mazé óile, لم نك من المصلين. Ó maa, one zodi fañs wokto nomaz thík moto zodi one adai no goron de óile, fañs wokto nomaz no foron de óile, ولم نك نطعم المسكين. Gorib miskin ókkolore zodi one hána no hábon de óile, aziya ze Abul Bocor báiye nizor attiyo sozon bái boináindor beggúnor zindigi cúndor óibolla, maa babar hayator mazé borkot óibolla, duniyabi afot bala, ahérobi afot bala, musibotottún basibálla ekkán waz fara kayem goríyore ulamaye keram ókkol, murobbiyane keram ókkolore hána hábaiye, gorib miskin ókkolore sai saire tuwai tuwai hána hábaiye de musolman ókkol, fokir ókkolore, miskin ókkolore, talebe elom ókkolore cómoi cómoi hána hábaito laiggé de musolman ól. One zodi no hábon de óile cámorto tákonor foriyó, takot tákonor foriyó, gorib miskin ókkolore hána no hábon de óile dui nombor. Tin nombor or mazé óile, وكنا نخوض مع الخائضين. One zodi faltu faltu gom maroiya manúicor fuañre zibon háraiyó, zoban dara emon emon cobdo bair goijjó, ze cobdor dara onor iman noctho ói zagói. One somazor gaddar gaddar naforman manúic ólor fuañre, dhuáñla dhuáñla manúic ólor fuañre, zará maincór loi hotá hoibár cómot añçur uore hoót tuli fela, galali goríbar cómot zobanor mazé honó fatti no táke, dhoilla bodhoilla manúic ólor zobanottún galali bair ó, lenda funa gada galali bair ó zobanottún. Emon háraf manúicor fuañre zibon háraiyó, ze somosto manúic ól toblig dei no fare, ze somosto manúic ól alem ulama dei no fare, ze somosto manúic ól imam sáfor bonnai gore, hótib sáfor, mufti sáfor, muhaddes sáfor bonnai gore, ze somosto manúic ól mosóit modrasar birodita hotá hoó, endilla manúic ólor fuañre fuañre boi boi zibon háraiyé de óile tin nombor. Sair nombor mazé óile, وكنا نكذب بيوم الدين. Allah pak Robbul Alamin en ekkán diboc, en ekkán din aiyér de onor samne ane, ziyanor nam óilde yaumul hisab, yaumul kiyama. En ekkán kiyamotor math aibó de yián aññí edde onottún zodi dilor mazé biccác no lage de óile, zoban dara biccác no goron, cúdu zoban dara inkar gora za de no. Hono hono cómoi onor añçar dara, amolor dara kiyamotor din ekkán asé de yiánor occikaritto fa za. Keéngorí mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, muazzine azan donor fore maa, tui zodi ehóno foijjonto góror barir hazor mazé lifto táikko, nomazor entezar no goródde óile, onor zerfuaye naformani gorér, onor fuaye naformani gorér, onottún cókti tákonor foriyó zodi one bañdá no dóde óile, ó maa, one zoban dara inkar no goilleyó, onor amol dara buzá zadde kiyamotor mathor dinor onottún biccác nai. Ar noóile kiyamotor mathor dinor biccác onor kolbor bútore tákito bóli maa, onor zerfuaye naformani gorí górottún bair ódde, onor morotfua górottún bair ódde, onor maiyafua burhá gat di bek hañdor loi hoçé zadde, kiyólla zadde, ki lagedde, kiyór zorurot óiye de, onottún hon jinis lagedde, ki háito no fodde, loito no fodde, fiñdíbolla kessú nai de, bazar hóros nai de, soilor bosta nai de, telor biyasor bebosta nai de, ar ki jinisor dorkar asé de, onor maiyafua hañdor mazé bek loiyóre górottún bair ódde maa, onottún ekka gorí foijjonto mehsús no de no ne. Ze zerfuare one lalon falon goitté zai, one cúdu ek din no, dui din no, 40 din foijjonto maa lorir cíkka fua namaz hái háiyore zibon háçaiyos de maa. Keñsa mas no hos, keñsa jinis no hos, alu gula no hos, fiyas no hos de maa, keñsa jinis no no hái no háiyore, óinor thal muúntun ficottún loiyore, 40 din foijjonto fúana mas hái hái zibon háçaiyos de ma. E zerfore abar ká one naformanir rastat bair gorí dito laiggó? Keén naformani ma? Ó ma, onor boyos zodi 40, 50 bosór óigiyoi, onor matá ala bula óigiyoi, decólla fet furai diri, fuain-fuaindólla, ekana gucthílla fet furai diri, nizor nagi háça decólla fet furai diri, onor akol nosto ói zargói fán lage diri. Ó ma, tarforeyó ki one fool óliyo, mojnun óliyo, one idún hosto gorí no hái no loiyore lalon falon goijjór de fuain. One aziya céc zomanat ai, onor fuaindór hamanir mikká sai, onor fuaindór one naformanit théli dit fariba né no? Ó duniyar musolman ól, ruk rag goríbolla, guccá óibolla hoóidde no. Aziya 100%, 80%, 100 mazé 80% maa baf ókkol nizor fuaindóre hamai goríbolla bair gorí di. E hamai ki halal torika lor náki haram torika lor, yiánor honó kiyal nai. Ó ma, etodin foijjonto Arkanor zominot accílam de ma, onore ze Allaye hábaye, e Allah ehóno ziyata asé né náki nai? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Duniyar manúicottún zurani aiyé, háimmani aiyé, gúmzani aiyé. Gúmzani aiyé de óile, garir mazé boiccé de óile, zurani aiccé de óile, zurite zurite manúic íbar hátottú mobail fori zane náki no za? Zurite zurite hátottún tosbí sára zori zane náki no za? Ze Allah fura duniyar kainator hókumot átot loi boi táikke, ze Allah fura duniyar sabi sára átot loiyóre boi táikke, Allar kudurotor pake zate, e Allattún zodi zurani aiyé de óile, hono hono somoi zodi hono hókumotgirir mazé zodi nuksiyot aiyé de óile, Allar nozorottú zodi bindu forimano zodi dure táke de óile, elaka yiánore bóle duniyar mazé zedún Allah taala mokhlukat ókkol raikké, insan zati hoóde inore mokhluk in beggún aiyóre hái félaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taalar kudurotor nozor asé de tolla, Allah taalar muhabbotor nozor cúde ek farat no, fottí ek boloke boloke Allah taala kudurotor nozor di táikke. Allaye banai di, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allaye jin edde insanore banai de Allar ebadot goríbolla. Somosto mokhlukat ól beggún Allah taala duniyar mazé sristi goijjé de. E Allah taala banai de jin edde insanor etteba goríbolla, jin edde insanore hédmot goríbolla. Kintu Allah pak Robbul Alamin fottí ek elaka elaka, fottí ek zongole zongole Allah taalar kudurotor nozor emon gorí di táikke, Allattún insanolla hoto muhabbot, jin edde insanolla hondilla muhabbot soho. Allah bóle, bindu forimano zodi hono mokhlukator hono eriyattún zodi sok firai de óile, zuriyore zodi kisukkun foijjonto sok bonda táikke de óile, bóle, ze somosto zetukkun foijjonto sok bonda tákibo, etukkunor bútore sára duniyar insan zati zun asé, insan edde jin zati zun asé, in beggúnore bóle muzi januar ókkole háiyore toba gorí félaibo. Zedún bag ókkol añára dekír, fanir mazé zettóttor mas ókkolor hotá funir, no dekíleyo Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanar masor hotá funni né náki no funi? Ibá hottór mas óibo fán lager, eto bosór foijjonto dola goijjé de kúrak, in beggún ek lokma dui lokmar mazé céc gorí félaiye, subhanallah. Ettóttor Allah taalar mokhlukat ókkol wacca asé zaga zaga. Aññí edde one zodi, aññí edde onottún zodi Allah taala zodi bindu forimano zodi sok zodi lari félai de óile, Allattún nauzubillah zurani aiccé de óile, bonda banda elaka ziyánor foti Allar sokor nozor céc ói giyói. Allah taalar hókume bóle, zedún manúic háde, insán háde, januar ól asé, ín beggún baire re, insán hóde ín beggúnore toba gorí félaibo, subhanallah. Etolla hoódde, لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ageyó accíl, ehóno asé, sámneyó tákibo, sob somoi ziyata. Allattún bóle honódin zurani no aiyé. Zurani aiyé de óile dec toba óibo né náki no óibo ze? Aññí dóno dóngco óiyum né náki no óiyum? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin Allar nobire duniyar mazé foóñsaiye de, duniyar mazé ki harone foóñsaiye, haron ín Allar nobi hadisor modde bornona goijjé. Aññí dóno zodi Allar nobir monca onuzai, Allar nobir torika onuzai zodi zibon haçai faijjí de óile, Allah hoódde, aññí banda óle ínor loi kúci ói giyói, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain dóre etodin foijjonto lalon falon goijjó de maa, aijja one ki buziyóre, ki sinta goríyore, har uore tawakkul gorí, har sóorirore tawakkul gorí, har soilor bostarore tawakkul gorí, har betonor thiañrore tawakkul goríyore, onor fuain dóre naformanir mikká théli dór. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, aññí dóno zodi Allar nobi zebabe zibon haçaibolla hoóye, engorí zodi zibon haçai de óile, Allar nobire Allah taala samaye duniyar mazé, Allaye asmanor nise e zomin yíanor mazé foida goronor moksod, aññí dóne moksod onuzai zodi zibon haçai fari de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí dónor loi razi ói zaibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi Robiul Awwal macor mazé aiccé de óile, Allar nobi kiyólla aiccé de, ki goríbolla aiccé de, ki taalim dibolla aiccé de, yián zodi aññí dónottún buzíbolla tomonna lage de óile, Allar nobir hadisottún muhaddisine keram ókkole tinnán nokatat bair goijjé. Ek nomboror mazé Allar nobire e zominor modde kiyólla foóñsaiye de hoit farone, ze somosto manúic Allah bula asé, hedayotor rastattún sori giyé de asé, itarare dawot di diyóre manúic ínore Allar rasta dórai dibolla, subhanallah. Ki dibolla de? قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ó Allar nobi, tuñí hoói do, هذه سبيلي, yián óilde aññí Allar rasta. Ó nobi Muhammad, tuñí duniyar manúic ólore hoói diba, tuáñre nobuwot dilam, tuñí manúic ólore aññí Allar somporke dawot do, aññí Allar rastar somporke dawot do. Allar nobi zeéñtte nobuwot foónor fore sorboprotom foila sátor mazé Allah bula manúic ólore, fot hára manúic ólore fot ola bonibolla, Allah hára manúic ólore Allah wala bonibolla, Allar nobi zeéñtte faháçor uore tíyaiyóre dawot dibolla hókum faiyé, Allar nobi Allare formadde, Allah, ai Allah, e faháçor uore awaz dile to beggúne fúinto no. Dure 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 Mokkar zominor sordar ókkol, kafer ókkol asé. Ai Allah, aññí e faháçor uore tíyaiyóre awaz dile kene awaz fúnibo? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala hoódde, nobi Muhammad, tuáñr ham óilde awaz don, añár ham óilde fottíek zonor góre góre awaz fúnai don, subhanallah. Allar nobi zeéñtte awaz diyé, Mokkar kafer ól, Abu Lahab tará beggún ek zagat zoma ói giyói. Zoma ónor for Allar nobi ki hoiyé onora beggúnottún zana asé. Abu Lahabe ki hoiyé onora beggúnottún zana asé. Erfor Allah taala Abu Lahabor muzammotor uore uggúa Kuranor ayat nazil goijjé, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Allah hoódde, ó Abu Lahab, añár nobi Muhammod hálak óiye de no, tui Abu Lahab hálak ói giyós goi. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi zeéñtte nobuwotor dawa gorónor fore dawot dite laiggé, Nobuwotor dawot diyar fore Allah pak Robbul Alaminor fokkottún ze dawot thík goijjé accíl, dawot diya zeéñtte cúru goijjé, "Tabbat laka alihaza jama'tana." Allar nobire hoódde, "Dur, dur, tui añáráre iín hoibólla néki zoma goijjós dé, tui nobi Muhammod hálak ói zagói. Tui Muhammod ki ói zagói? Hálak ói zagói, nauzubillah." Allah hoódde, "Na, na, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba." Allar nobi hálak óiye dé no, Allaye songe songe Kuranor ayat diyóre juab de, "Tui Abu Lahab hálak ói giyós gói, tui Abu Lahab dóngco ói giyós gói." Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, aññí edde oníyo duniyar mazé táka hálotor mazé Allar nobir dawot foóñsanor fore ulamaye keram ókkol mimboror mazé boiyóre, siyarot boiyóre, dhoilla bodhoilla hálalor mosala, háramor mosala boyan gorér né náki nogoré? Tui morot fua dairek occikar nogoilleyó, zoban dara, kolob dara, amol dara zodi hono zagar mazé occikaritto fa zadde óile, ó duniyar musolman ól, Abu Lahab zeén hálak ói giyé hoi fotowa diyé Allah nize, e ayator mustahik boni banda tuiyó hálak ói zaibi goi, nauzubillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, tui alem boni no failleyó, talebe elom boni no failleyó, ulamaye keram ókkolor hotá fúni tákoya boni no failleyó, ulamaye keram ókkolore tor dilottún fosondo goribi. Alem ólor muhabbot tor kolbor bútore táke de óile banda, tui bandare Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din alem ulamar fuare hácor goribo, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain, Allar nobi duniya yíanor mazé accíl de mokasod ólor bútore ekkán moksod óilde Allah bula manúic ólore kibábe Allah wala gora za. Allah bula manúic ólore, fot hára manúic ólore fot cíkka dibolla Allar nobire Allah pak Robbul Alamin duniyar mazé foóñsaiye. Allar nobi manúic ólore dawot der, dawot der, dawot der, dawot dite dite zeéñtte dilor mazé utkai zagói, manúic óle dawot kobul nogoré. Allah hoódde, banda, ó nobi Muhammod, ó nobi Muhammod, onor ham óilde añár dawottán bondar hañsé foóñsai don. Aññí Allar ham óilde bonda íbar hedayot táke de óile hedayotor bebosta gorí don. Ar innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Allar nobi, Allar nobir sasa Abu Jahelore imanor dawot dite dite Abu Jahelor mittur somoi matattún boiyóre Allar nobi hañdedde, zar zar sokor faní felar. Ó sasa, añáre fonor fore, añáre eto fahara donor fore, eto muhabbot goronor fore, tui kene duniyaittún beiman óiyore moriba? Tui beiman óiyore moros de yián aññí nobi Muhammodottún bordac no óer. Añár sasa ken beiman óiyore moribo? Zoto dawot de, toto dawot de, zoto dawot de, toto hoó de nobi Muhammod, aññí tui báifutor dua kobul goittám, tui báifutorore iman aintam, Allarore iman aintam. Kintu aññí eto boro komandar ói giyói, eto boro dami ói giyói, aññí zodi céc muhurtor mazé zodi aññí kolima nosib goríyore iman aní kolima nosib ói zodi duniyaittún zaidde óile, añár name sainbod leká tákibo, e Abu Jahel mootor somoi etodin foijjonto soddariyot, bahaduriyot deháiye, mootor somoi selfa dura boni Islam dormo kobul gorí giyé, nauzubillah. Añáttun yiánor corom lagedde tolla, aññí Islam dormo kobul no gorí de báifut. Allar nobi hañder, zar zar sokor faní zorer, bar bar dawot de. Allah hoódde, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Ó nobi Muhammod, tuáñttu zare mone hoó, tuñí tare hedayot di faittá no. Hedayotor malik hon Allah. Allah zare saá hedayot de, Allah zare saá se beiman boni zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar ham óilde manúic íbare dóri bañdí nomás foron no. Manúic íbar hañsé dawot tán foóñsai don nan añárar hañs. Íba toblig goillé gorók, imam sáb bonilé bonók, hótib sáb bonilé bonók, íba dai ilallar mikká ailé aiyók, madrasar talebe elom bonilé bonók, no bonilé no bonók. وما علينا إلا البلاغ. Añárar ham óilde ki don ze? Maincóre dawot don. Allar nobir Allah duniyair mazé agomon goijjé de, foóñsaiyé de. Ere bútore foila sátor zimmadari óilde Allah bola manúic ólor hañsé dawot di manúicore Allah mukí goron. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah mukí goríbolla, tin din namazé bair goríbolla, emon emon gótona edde barbar fúni, barbar boyan gora giyé, tobligor sáñti ólottu zana tákibar hotá. Uggwá Allah bola bondare tin dinna jomator dawot dibolla, tin dinor mazé jomatot loi zaibolla, eke eke uggwá dhim hábai de no, 100 foijjonto bóle ízaiya dhim hábaiye, subhanallah. Cúdu tin dinna zaibolla, dawot dibolla, howá dhim hábai de, eggwá dhim no, 10cwá, 30cwá, 40cwá, 50cwá no. Ízaiya dhim fottí din uggwá uggwá 100 foijjonto dhim hábaiye. Allah taala manúic íbar kolbor bútore tin dinor muhabbot golai diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boinain, zamai tin dinna no zadiri, ek silla no zadiri. One zette fuañitte uçí ore hañdibai, Allah, emon zamaire bou banai Allah. Thelan diliyo tobligot no za, thelan diliyo foicá dim holiyo tobligot zaibolla cesta no gore Allah. Sokor fanir binimoy oliyo añár zamaire hedayot nosib goro. Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih, tobligor bani, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih Malfuzator mazé boyanor mazé lekédde ki hoit faro né? Zette Mewator mazé dawot dibolla ustad óle madrasattún Mewator mazé toblig sóçaibolla zette foóñsaiye, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih manúic ólore zette asóror nomazor fore dawot dito, mogoribor nomazor fore dawot dito, gastor amol asé ekka gorí gastor tortibe hotá fúnibolla boiyó, mogoribor fore imane kinor hotá battara óibo, onora beggún boiyó. Fozoror nomazor fore zette fozoror nomazor fore boibolla dawot diya za. Ó fordanocin mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zette fottek din mosjidor mazé uçí uçí hoiyóre boyan gore, manúic ól bóle in ki hoó, en hoiyóre beggún mosjidottún bair ói zai de. Ek din bair ói giyói, dusra dino bair ói giyói, tesra dino bair ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic ól zette bair ói zagói, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih matattún bóle tikka wá loiyóre, samnottún buwa gerai di matar tikkare boyan goriya zai de. Kiyóre boyan goriya zai de? Mere muhtaram dustó buzurgó, er fore tesra din fore Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih ustador hañsé abar ferot giyé, ustad ji, one añáre en ekkán elakar mazé toblig goríbolla foóñsaiyo, ze zagar manúic ólore dawot diliyo uggwá manúic firiyóre no boiyé, añí aziya tin din foijjonto matar tufi diyóre, tufire boyan gorí aiyargói. Ustade dua cíkai de, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih, tuñí ekkán nomaz foronor fore fuañitte uçí hoiba, "Ai Allah, ai Allah, añí nalaek bonda zette manúicore dawot di Allah, añár dawot hoto laek no óiye de etolla manúic kene mosjidottún uçí zagói Allah. Ai Allah, añár dawot iyanore ekka one laeki dawot banai do." Ustade amol cíkai diye fuañitta uçí hañdibolla. Ó fordanocin ma boinain ól, fuañitta uçí zette hañdani dóijje, hát lamba gorí diye, sokor faní felai diye. Allare hoónor fore fore, tar foror din fozoror nomazor fore zette Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih zette, ó duniyar manúic ól, onora fozoror nomazor fore kissú somoi Allar rastar mazé kodom do, somoi do. Allah taala onorare e mojlisor borkote zindigir guná maf goríbo. Beggún boi faille beci behétor óibo, talim fúni zona. En hoiyérar elakar manúic ól ziíne honódin noboito, fissá firi nosaito, nomás foribottór baire ói zaito. Ibá fool manúic falla en hoito. Edin Allah taala keéngorí dua kobul goijjé só. Elakar manúic ól bóle beggún ettefak ettehad óiyore, manúic ibá añáráre kiyólla boito hoó, ibá ki fool náki mojnun náki gom manúic? Iín ekká añára aziya fúni sai na. Eén hoiyóre bóle mosóttiya beggún boi giyé, subhánallah. Ó duniyar musolman ól, fuaindóre dawot dile dawot kobul noó. Duanor mazé boi táke de, duthikka bazar hoó, duthikka bazaror mazé manúic ól duanot boi táke. Asóror azan dile, zuhuror azan dile, imam sáfor kerat añçi zadde ítarar hanor mazé fúna za né náki noza? Ó naforman maincór fuain, azan diyóre nomás foredde halotor mazé dhoóñr dhoóñr awaz di diyóre añçodde. Tui musolman noó néki? Tui Hindu zatir Hindu néki? Tui Kiristan ói giyós goi néki? Tui kafer ói giyós goi néki? Nauzubillah. Allar gór mosóidor mazé nomás foredde, torttún ekká gorí óddo hís nái néki? Añçi zabi goi, suror moto zabi goi ek mosola, kintu abar rastattún añçi zaite dhoóñr dhoóñr awaz di di añçodde. Ó kaferor góror mazé zonmo óiyo néki, Hindur góror mazé zonmo óiyo néki? Tui gari solodde ibá tui musolmanor fua noó né? Arakanor musolmanor fuain de tomtom salar, mini tomtom salar. Bangladecor musolmanor fuain de tomtom salar, mini tomtom salar. Zeçiyar musolman óibo ók, المؤمن كجسد واحد. Ó bonda, tui gari salaibar somot mazé mosóid diyan tottú héyal no táke diri, koborostan diyan tottú héyal no táke diri. Tui añár bái musolman de tolla, añáttun tolla fet furedde, holiza furedde bái. Tui mosóid diyan no zanodde tolla, mosóidor háibot tor kolobor bútore no golodde tolla, modorasar háibot, koborostanor háibot tor kolobor bútore no golodde tolla. Tui mosóidor dháhattú zaite, koborostanor dháhattú zaite, modorasar dháhattú zaite, ganor awazore súñço gorí di no faro. Mosóide zendilla folanar fua folana eto tarik óite loi eto tarik foijjonto nomás no sare en hoi zendilla mosóidor zomine sakki dibo de bonda, endilla mosóide Allar hañse objection zanaibo, Allar hañse endilla dorhasto zanaibo, Allah, añí mosóidor tolaye manúic ólore nomás foribolla sida goríyore asanor sáte sójida dibolla bebosta gorí tákkilam. Añár fiçor mazé sójida dileyó añí meçiye kessú no hoi Allah. Ai Allah, ze Allar bondare nomás foribolla cómoi dilam, e Allar bondar zehénore waswasa golai di félaiye, e Allar bondar zehénore bar kore félai di félaiye. En ekkán garir draibare, ze garir draibare em sári diyóre, nas gan naze tale gan sári diyóre, mosóidor dhákottún solai giyé, nauzubillah. Ai Allah, duane Allar hañse dorhasto goríbo, Allah, bebsa ódiyanore halali hoiyó Allah. Añáráre bebsar malamal banaiyó, bebsar malamal ola zomin banaiyó. Añár duanor tolaiyan meçiyanore duainnaye duan banaiye. Eçe mal bohón goijjé añí matár uore loi Allah. Añí mone goijjílam de nobuwotor silsila loi nobi óle zebábe dawotor haz goijjé, e manúic íbayó dawotor hazor moto, e manúic íbaye duanor malamal besa kina goríbo. Allar nobi zeéngorí, sáhaba ekram ókkol zeéngorí bebsa goijjé, añí meçiye mone goijjílam de, Duthíkka bazaror esteconor mazé, Duthíkka bazaror elakar manúic ól beggúne añár meçir uore endilla gorí besa kina goríbo buli mone goijjílam. Kintu Allah, añí duanor bútore emon bábe tará ottásar naformani ókkol goijjé, ze naformanir bornona eto nombor, eto nombor sofhar bútore ekká one feresta diyóre kúliso. En hoiyóre ze zominor mazé naccíla, ze zominor mazé em sári dila, kompiutar sári dila, dhoóñr dhoóñr gorí mobail sári dila, ze zominor mazé tíaiyóre zenar hát baráila, ze zominot tíaiyóre nazayez torikale manúicor bonnai goijjíla, ín beggún zomin íne onor birodita nalic goríbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor haz, tobligi sáti ókkolor haz óilde dawot dewa. وما علينا إلا البلاغ. Añárar Añárar ham óilde foóñsai don, tobligor manúicor haz óilde, añára tobligor mosidottún, aziyar mosidottún uggúa jomaat accílam hoóiba. Amir sáb accíl, onor baf tákedde óile maa táke na, onor báiyain tákedde óile mosidor mazé mogoribor nomaz foitto foóñsai diyó en hoóire. Toblig ola onore dawot foóñsai raizar goi. Ulamaye keram ókkol maikor mazé awaz diyóre, dawot diyóre céc gorí félar. Kintu laçi diyóre, mari mariyóre ebadot gorónor zimmadari añára no. وما علينا إلا البلاغ. Allar nobir dawot zeéñtte kobul no gorér, Allah hoódde, nobi Muhammod, kualasam no kuraiyó, cánti no óiyo, ferecani no óiyo. Ferecani zahér no goijjó, cánti zahér no goijjó. Tuñí nobir ham óilde dawot don, dawot kobul gorón no gorón yían óilde ítarar ham. Tóile Allar nobi duniyar mazé aiccé de foóila nombor zimmadari óilde Allah bula manúicoré dawot diyóre Allah muki gorón. Ó duniyar musolman, aññí edde onor bútore zodi dai hoóde sifot yían zodi no táke de óile, sai yían alem óile ók, sai yían mastor óile ók, sai yían daktor óile ók, sai yían injiniyar óile ók, sai yían talebe elom óile ók, sai yían bebsayi óile ók, fottí ekzonor hañsé zodi dai sifot no táke de óile, dawotor sifot yían madrasar laine óile ók, tobligor laine óile ók, nomaz foitto aito hoóire torika ektiyar goillé goró, hár doronor ze honó torika loi manúicoré mosidor mikká dawot don, tin silla, ek silla, tin dinor mikká dawot don. Allah bula manúicoré, Allah bula diyan zanonor foriyó, aññí zodi manúicoré dawot donor dai sifot zodi añár kolbor bútore zomai no fari de óile, ó bonda, aññí edde nobi zimmadari digiyé de, zimmadari yían aññí edde adai no gorí. Tóile ek nombor ki ze, Allar nobiré Allah duniyait foóñsai de Robiul Awal macor mazé, ér bútore foóila ham ki ze, Allah bula maincóre dawot di ki gorón ze? Allah bula gorón. Aññí edde tin sillar sáñti kuwalaidde, ek sillar sáñti kuwalaidde, salor sáñti kuwalaidde, mufti sáb kuwalaidde, muháddis sáb kuwalaidde, waiz kuwalaidde, hótib sáb kuwalaidde, imam sáb kuwalaidde, onor góror dhákottún ami cómma de, one nomaz foitto aito laiggó, ho góror maincóre dawot diyon hon. Onor bútore dai sifot asé, dawotor sifot asé. Dawotor sifot asé onor kolbor bútore, dawotor sifot táki to, dawot ín one gerame gerame maincór góre zaiyóre dawot dibar age, age onor fuzziyáin onor elakar maincóre basa no foribó. Ín Allah hoiyé de no né, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó duniyar musolman, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, imandar bái boináin ókkol, age onore nize nize baso, erfore onor foribar proyozone gera gucthí fuzziyáin soho onor elakar manúicoré baso, tarfore dusra zonor farat zaiyóre manúicoré baso. Iyá to añára gaththíle hoçé zargói, ar ekzonor geramot zaigói. Moulana sáb juma foraidde hoçé Morissa, hoçé? Juma foraidde Morissa. Abar imamoti hoçé? Unciparang. Sóiya dawot dedde hoçé? Uçé Morissar manúicoré, eçé zaiyóre ki hoó de, Unciparang geramot zaiyóre manúicoré dawot der, ki hoó de, asól manúic ziín hókdar, ínor dawot to dure. Tóile ki nizoré nize basair, ki elakar maincóre basair, náki bairor elakar maincóre basair? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fañs wokto nomaz foitto zeéñtte górot aiba, mosoidottún, górottún zeéñtte mosoidot aiba, mosoidor mazé, abiccor mazé, aññí edde onottún zotowán doroza asé, zotowán sala asé, uggúa uggúa zodi one thulki mari aiyé de óile, aziya no uçíleyó doccán gór, onor górottún mosoidot aite doccán gór asé, doccán góror mazé doccúa zodi thulki maro de óile, doccán awaz do de óile, aññí niccit gorí hoit faijjum, sáptar bútore óileyó 10 góror bútottún ekzon mosoidot ai musolli boni zaibó. Kintu añára nizeré nize dawot di, nize foitto aiyí foicá, kintu ki bare ki no di, ar uggúa dhahar maincóre dawot no di. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára ze dai no, yíanor arekkán dolil ki hoit faro né? Ó ma, ó bafol, tin sillar sáñti alemol, tobligi sáñti ol, murubbiyane keram ókkol, aññí górottún nomaz foitto uzu banai mosoidot aiyar goi, añár góror mazé balega morotfuain, balega maiyafua gúm zai asé, añár Tuáñra fua baleg óiye nomaz foro sóiye, maiyafua baleg óiye nomaz foro sóiye. Endilla fuaindáre dhahái no diyóre zodi añí mosjidot nomaz foitto aiccí de óile, añí edde ehóno dai boni no fari. Dai bonite age nizore nize esla, nizor elakar maincóre esla, yar fore foriyar maincóre elaka, foriyar elakat zaiyóre ki gora? Esla gora. Ehón añára foriyar górot zai esla goríbolla razi, foriyar elakat zai madrasat fonná foraibólla razi, nizor elakar fuaindóre fonná forai alem banaibólla razi nái. Nizor elakar maincóre dai banai, nizor elakar maincóre dawot di tin sella cádi banaibólla, nizor fuaindóre fañs wokto nomaz foraibólla ki nái, añára razi nái. Tóile añára dai bonni né ze? No bonni. Etolla Allar nobir foila zimma duniyair mazé aiyóre ki bonon? Dai ilallah bonon. Manúic rasta hárai de, ítarare hon rastat tuli don? Allah wala rastat tuli don. Añára ek nombor corto ín beggún azi óite loire, fottek zone salamor maiddome óilo, manúicore nomazor dawotor maiddome óilo, beggún 10 zon te dekke salam, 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 salam. Tóile beggúne zodi tuáñttu salam cíke de óile, íba ekdin salam diya bonibo né naki no bonibo? To salam don yián to ekkán Allar loi sákkat gorar ekkán torika. Salam don Allar loi sákkat goronor ekkán ki ze? Torika. Nomazor dawot don, yiáno ekkán Allar loi sákkat goronor torika. Ek ek zone ek ek laine zodi dawotor mehénnotor mazé lagi táki de óile, ek ek torika loi zodi dair sifot zodi kolbot rakí de óile, Allar nobir hadis onuzai nobiye ze zimma diye, íba manúic íba zimma adai goijjé, alhamdulillah. Tinnán to hoón giyé ze? Ekkán, ekkán. Tinnán to hoón giyé ói? Ekkán. Er fore dui nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, dui nombor, nobi duniyair mazé aiyónor fore añí edde onore ki cíkka diye hoit faro né? Nobi aiyónor fore Mokkattún abar Modina hijrot goijjé né naki no gore? Goijjé né ze? Naki cúdu Mokkat boi táikke ze? Modina hijrot goijjé de kiyólla? Ki hoó de, biriyani folo háibolla né ze? Hoó na ze, kurar gusto ran háibolla? Naki sim kardottún ki hoó de, talafiya mas lore diyan dhoóñr dhoóñr kini aní háibolla? Farm kura ehón 1 kezi ola no ló to, sim kardottún ebbe taza taza cúndor cúndor 1 kezi ola loi aiyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi duniyair mazé aiyónor fore dusra nombor ekkán jinis cíkka diye añí edde onore. Mokkattún hijrot gorí Modina giyé. Hijrot goron yián ki asan haz naki kothin haz? Hoó na ze? Kothin haz, kothin haz noó? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor zomin félai abicor mazé gaiththaye gath farai far gorai no dedde. Nakor nakful accíl, íbar dam óilde 20,000. Bangla thiya hotiya? Bangla thiya 20,000 thiya. Thiya sára gaiththaye gath far gorai no dedde, mere muhtaram dosto buzurgo. 20,000 thiya nakor hamful di, hanor hamful di, nakor ful diyóre añí edde onor maa boinain ókkol gaiththáre gathor thiya di no fari. Gaiththa yó zalem, ítara mozlum de yián ki no sar, firi no sar. Nakful táile nakful diyóre, ze nakful íba zuraibolla, ze hamful íba zuraibolla, zamair fót dóri dóri hodún maiyafuainde hainde né naki no hainde? Endilla muhabbotor Arkanor zominor dhabol damor córno, Bangla thiyattún aró dhabol damor córno, one gaiththáre di aiccó de, ekka ekka ocánti laiggé né naki beci ocánti laiggé? Hijrot yián ekkán asani jinis no. Arkanor zomin félai abicor mazé onor góror mazé haththol gasot haththol dóijje de, am gasor mazé am dóijje de, zam gasor mazé zam dóijje de, mere muhtaram dosto buzurgo, duanor mazé haiththai haiththai mal golai de, hono ki hono din bosta bori hono ani faijje né? In beggún félai agiyé goi de musolman, dilor mazé ekka ekka dukko laiggé né naki beci dukko laiggé? Mere muhtaram dosto buzurgo, nizor nage haça decor asoli wotonore bad diyóre, félai aiyóre dusra ekkán zominot ai, cúndor ekkán zaga noó, mone hoó de endilla gorí tákibar bebosta nai. Bainda gór, tottar gór, bilding gór, thonstanir gór, beggún félai ai, beggúnottún terfalottor sanir mazé zibon haça forer né naki no forer? Tóile buzá zadde hijrot yián ekkán asan jinis noó, yián ekkán kothin jinis. Ze kothinottar harone Allar nobi formar, "Al hijratu tahdimu ma kana qablaha." Ó maa boinain ól, buska félai félai agiyé goi, faní furai giyé de zominot félai diyé goi, fut boijjé de boi no faredde, modde félai diyo. Faní foijjé de, faní hái dhoóñr ói giyói, bari ói giyói de, zominot félai diyo, doriyat félai diyo. Onor hamful céc ói giyói, hátor suri céc ói giyói, beggún céc ói giyói, zannat loiyóre Bangladecor zominot aiccó de. Hijrot yián ekkán asan jinis no, kothin jinis. Allar nobi, Allar nobir zibonor mazé hijrot goríyore e jinissan buzaiye. Dawot dibolla buliyóre, nizore nize mozbut bonibolla, manúicore Allar rastar mazé foóñsaibolla, Allah borabor rasta deháibolla, maze maze hijrot goríyore maincóttun hoctho uthá fore. Allar nobi zendilla nizor nagi hára dec félai biccór mazé sokor faní félai félai Mokkar mikká sai sai Modinar mikká giyé de, kúcir sáte giyé de no. Dawot dibolla manúic ólore hoctho uthá fore de, yián buzáibolla Allah Mokkattún nobire Modinar mikká hijrot goráiye. Yá ayyuha mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi ze torika loi soille, Arkanor musolmane hók yián adai goijjé né náki no gore? Manúicore dawot dibolla kolobot no tákileyo, kintu abiccór mazé matár sóñc zodi thík no tákileyo, Arkanor zomin bad diyóre Bangladecor zominot aiccó de ma, one zodi eçé ai zodi dawotor ham gora bad don de óile, madrasa gora zodi bad don de óile, dawotor tobligor mehénnot gora bad don de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor zominot aiyóre hijrot goríyore Allar nobi zendilla Modinat aiyóre dawotor ham bad no de. Ó ma, one zodi dawotor hamor bútore zodi niforot dhukai di de óile, kolobor bútore zodi niforot ai zagói de óile, dawotor hamottú dure táki de óile, Allar nobir dusra hók yián aññí one adai no gorí. Ekkán adai goilleyó, kintu dusra gán ki no gorí? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hijrot gorí zeéñtte Bangladecor musolman ókkolor sáte miliyóre zibon haçaito laiggó. Bangladecor zominot ai Bangladecitta jinis kiniyóre zibon haçaito laiggó. Ó fordanocin ma boináin ól, honó jinisor homti nai, dukko nai. Allaye asanor sáte beggún bebosta goijjé. Eçé aiyónor foreyó zodi hijrot gorí Allar nobi zendilla dawotor ham goijjé, eçé aññí one zodi dawotor ham bad di de óile, aññí one Robiul Awwal macore beijjotir sáte bidai di, nauzubillah. Tóile dui nombor ki ze? Hijrot gorí dawotor ham gorí Allare dahón. Dawotor ham goríbolla ki gorón ze? Hijrot gorón. Ek zagattú arek zagat, ek farattú arek farat, ek mohallattú arek mohallat, ek madrasattú arek madrasat. Hoctor maiddome dawot donor sifot kolobor bútore dhukai de óile, tóile Allar nobir duniyair mazé agomon goráiye de, ainné de, Allaye fathaiye de, dui nombor moksod Allah taala aññí onore hásil goráiye, alhamdulillah. Dai boni hoijjó né, incállah. Cúdu górot dawot dile haz óito no. Hono hono somoi gaththí hañdólle hoçé zaga foribó? 18 nombor morkozot zaga foribó. Buijjó né? Hono hono somoi gaththí hañdólle ek bolokottú arek bolokot zaga foribó, ek zagattú arek zagat zaga foribó. Tohón Allar nobi zendilla hoctor maiddome hijrot goijjé, yá aññí one bou fua félaiyóre arek zagat zaiyóre hijrot goijjé de óile hók yián adai óibo, alhamdulillah. Faijjó né incállah? Tinnanottú hoán giyé? Tinnanottú hoán giyé ze? Erfore dusra nombor, Allar nobi eto dami, Sayyidul Ambiya, somosto nobi ólor sordar, somosto nobi ólor rohabar, Allar nobir eto morjoda, eto mortoba. Kiyamotor maçor din Allar nobi jonnotot zaibar age hono manúic jonnotor mazé kodom di no faribó. Cúdu Allar nobi no, Allar nobir ummot ól zetodin foijjonto jonnotor mazé kodom no de, oinno hono nobi ólor ummot bole jonnot borabor zai no faribó. Subhanallah. Tóile Allaye añárar nobire ekka ekka dami banaiye náki bout beci dami banaiye ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla dami nobi hók na keno, zendilla izzot wala nobi hók na keno, e nobittún foijjonto duniya yián sáriyóre za foijjé né náki no fore? Asé né ze nobi? Náki asé? Bedati ól hodún asé de, nobi bole asé, en hoiyóre tiyai zagói, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Nabi, salam alaika." Hobe kintu nobi aiyé de bole ki aiyé de? Añára barabbar la hawla wala quwwata hoi. Hoó na ze? Náki hodúnottún fosóndo lage de, tóile la hawla wala quwwata illa billah no hoón de? Nobi hoçé ze? Hoó na ze? Nobi hoçé? Koborot hoón, nobi hoçé? Kullu ambiya, fottek nobi. Moijjé kintu koboror bútore ziyata. Ó bái, hoçé ziyata? Koboror bútore ziyata. Koborottún abar duniyar zominot aiyé hoddé no hádisot asé, no Kuranot asé, no kitabot asé, no tarikot asé, hono zagat be Kúdar kosom hono zagat nai de. Sumga sum mon goçá hodún torika loiyóre, ebbere beggún siyarot tiyai, durud corif forer, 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 maikká loi tiyai, "Ya Nobi salam alaika." Hoi, hoi, emon lamba than marer de, mone hoó ze nobi hoçái, hoó de siyar ká sári diyo, hoó de nobi hoçái giyé de. Hoban bul goró saiya. Nobille ki sári diyo de bóle? Accá, nobille siyar sári diyo de óile, siyar iyan niyom mari diyóre tuáñra to sári diya foribó. Iya ibe siyar sári diyé de hondilla gorí, ibar fisóttu siyar gán raikké, mani iba abar iyót boibo, honikka loi zaibo buli dore, iyan to no lore. Saiya na, ya Nobi, salam alaikum hoó de ítara, engori tiyai giyé, tiyai giyé de siyar hoçé asé de? Ó bái, hoçé asé? Funor tola asé. Funor tola asé de iyanor mana ki? Ehón añí boiccúm, honikka ere boi faittí no. Yián mana no né? Tó nobi aiyé de óile nobi siyarot boibo. Eilla de tó nobi dile siyar sári diye zorurot, mike mike bac bac duro zon gaisil. Hondilla mortaba ga, hondilla morjada de hát asé, hondilla nobi muhabbot ola. Mere muhtaram dosto buzurgo, nobi mora koboror maze ziyata, duniyar zominor maze nai. Allar nobi duniyattu entekal formaiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nobi zodi ziyata tákito, nobir jonaza sahabaye keram ókkole ekhtalafi cobdo onuzai, kiyé kiyé hoó de anucthanik bábe jonaza foijje, ar kiyé hoó de Allar nobir jonaza honikka jomator sáte no fore, Allar nobir jonaza sahabaye keram ókkol eka eka goli goli foijje. Ektalaf asé, Allar nobir jonaza ki beggúne foijje náki ekzon ekzon goli goli foijje? Yián somporke lamba ektalaf asé. Kintu susto koul óilde Allar nobir jonaza ekzon ekzon goli goli foijje, ekzon ekzon goli goli foijje. Beggún zodi goliyóre jomator sáte foredde óile tuáñra Allar nobire imamoti goijjó fán, beggúne Allar nobire imamoti goríye duniyar honó zominor maze kessú nai, tuñí zaiyóre nomaz forit faribá de, tuñí zaiyóre nobire salam durud foóñsait faribá de. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi duniyattún mara giyé, koboror maze ziyata, Allar nobi duniyar maze ziyata nai. Ó duniyar musolman ól, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi duniyattún entekal goríyore sára duniyar musolman ókkolore zanai de, ek nombor zanai de, maincóre dawot de, Allah muki goron. Dui nombor, Allar nobi duniyait aiccé de yíanor taalim hásil gorar de, moksod batar de. Allar nobi zendilla hijrot gorí dawotor haz bondo no gore, hijrot gorí mucokkot uthaiye, hosto uthaiye dawot donor maze. Yá añí edde hijrot gorí ek zagattún arek zagat zai, ek bologottún ek farattún arek farat zai dawotor haz goríbolla hoiye. Tin nombor moksod óilde, Allar nobi duniyattún entekal formaiye, ó duniyar musolman ól, nobi eto dami ónor foriyó zodi koborstanor maze zagói foijje de óile, añí edde hoto boro óilam, hoto foicá óilam, hoto dawotor sáñti bonilam, hoto boro mufti sáb, hoto boro muhaddis sáb, hoto boro mufassir sáb, hoto boro imam, hoto boro khotib, hoto boro moktobor moulana sáb, hoto boro háfeze Kuran sáb, hoto boro president, hoto boro dami manúic foicá ola, añí edde onottún ekdin dui sokko bondo gorí koborot za foribó. Allar nobir tin nombor cikka, duniya yián kónosthayi no, duniya yián osthayi, duniya yián kissú din na, duniya yián وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور. Duniya yián kissú din na, yián ekkán dúkar zaga, yián ekkán sáyar moto. Sáya zen zuúrot óile luwai zagói, asórot óile addá háttu zagói, mogoribot óile tuwai no fa, yá yó sáya yián kissú din na, duniya yián sáyar moto, hotodin fore sáya zen zagói, endilla duniya yián ki ói zaibói, fana ói zaibói. Allar nobi eto dami ónor foriyó, Allar nobire saito buli amol onuzai, dami onuzai, Allaye dirgodin foijjonto ziyata rakí faitto náki no faitto? Ekebare anewala ummot zedún Allar nobir ummot ól aibo, beggún Allah buliyóre hedayotor zoriya banai rakí di faitto náki no faitto de? Tóile Allar nobi aiyóre abar Allah loi giyé de yián buzai de. Añára zendilla manúic óiba, zendilla cúndori hók na keno, razar maiyafua, khotib sáb, imam sáb, mufti sábor maiyafua, razar fozzíyan, imam sáb, khotib sábor fozzíyan, ó cúndori marotfua maiyafua, tuiyó ekdin ei duniyai sáriyoré sokku bondo gorí tor córil yián, háya yián, fiding yián, bodi yián, ekdin na ekdin koborstanor maze lok fukor háiddo óibo. Allar nobi añáre iín cikka diyé diya, iín cikka diyé de. Tóile ebar dekí, tinnán moksodor bútore onottú ki asé? One ki dawotor ham, azibon manúicoré dawot di, mosjidor mikká anibar sifot ki beggúnor bútore asé? Ziba nai, iba fil. Ó bái, ziba nai, iba fil. Onottú ki gaththí matát loi ek zagattú arek zagat zaiyóre dawot donor sifot asé? Ek madrasattú arek madrasat zaiyóre dawot donor sifot asé? E madrasar mazé no hárile arek madrasat zaiyóre taalim solon, eçé noóile arek decót zai taalim solon. Motamot hoctho gorí nizor gam meçit félai, córirot gam, ki hoó de, hoorot borai, hocthor maiddome dawot donor sifot ki onor bútore asé? Tin nombor, mori zaiban goi de, yiánor dhor ki onor kolbor bútore asé? Tinnán zodi táke de óile, Allar nobi onolla kiyamotor maçor din cúfaric goribo, alhamdulillah. Cóngkipto udahoron, baiththá, cómoi céc ói giyé. Duniya yiánottú de añárattú zagói foribó, yián ki one mani loiyón náki no lon, onorá onoggúa forikká gorí saiban. Onorá onoggúa forikká gorí saiban de. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rasulallah," Allar nobiye Hozorote Alittún sual goijjé de, "Ó Ali, one duniyar hayator hoddúr dur buli mone goró? Ó Ali, añáre ekká one bornona do." Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rasulallah, zuhuror nomaz foillé añí asorottú foijjonto ziyata tákiyum no hoi no fari. Asoror nomaz foillé mogoribottú foijjonto ziyata tákiyum no hoi no fari. Mogoribor nomaz foillé ecarottú foijjonto ziyata tákiyum no hoi no fari." Allar nobi formadde, "Ó Ali, tuñí búl goijjó, tuáñr hotá sóhi no. Tuñí eddúr dure tuáñr hayator mone goijjó, tuñí etukkún foijjonto ziyata tákiba mone goijjó. Dhan dhákottún salam firai, bam dhákka salam firai fán foijjonto tuñí ziyata táko náki no táko, yián sinta gorí so." Tóile buzí de, dhan dhákottú salam firai, bam dhákottú salam firai, cómot de 2 sekend, 3 sekend zeddúr cómoi asé, añí edde onor hayator eddúr foijjonto cómoi nái. Ó fordanocin maa boinain ól, aijja añí edde one nomaz no foridde no, ek woktor nomazore arek woktor mazé thani loi zai forir, ek woktor nomazore, mogoribor nomazore ecarottú zai forir, 3 dinor nomazore 4 dinor matát zai forir. Ó bebsayi bái bondú ól, ó tobligi sáti ól, hono hono cómoi besa kina beci óile, lendenor harone, kúcir harone, tomacár harone, besa kina becir harone ek woktor nomaz arek woktot zai fori dódde. Allar nobi formadde, ek woktor nomaz arek woktot zaiyóre fori dódde óile, فقد أتى بابا من الكبائر. Manúic íba dhoóñr dhoóñr kobira gunár doroza ókkolor bútottún ekkán doroza bái goli giyé, nauzubillah. Nomaz no fore de no, nomaz koza gorí ek woktor nomaz arek woktot zaiyóre fori dódde óile, dhoóñr ekkán kobira guná goijjé de óile, añí edde onottún zodi moijjum de yíanor, moot óibo de yíanor zodi dilor mazé tomonna táke de óile, maa, ek woktor nomazore arek woktot zaiyóre fori diyum, kene mukottún cobdo bair goijjó, arek wokto thaim íba aibar age age one duniyaittún entekal ói zagói faro. Etolla tin nomboror mazé Allar nobi duniyaittú giyé de yían, añí edde one yó zaiyum de yíanor tolkin añí edde onore cikká diyé. Ó maa, oinno ebadotor hotá hoidde no, Allar waste fañs wokto nomazor kette wokto mozin nomaz foriba, thaim mozin nomaz foriba. Bethaim ói nomaz foredde óile tuáñr zobane cíkar no goilleyó, tuáñr amole de, tuáñr niyote cíkar goredde. Tin nombor point, Allar nobi duniyaittún entekal formai, añárattún zagói foribó hoiyére mani loito hoiyé de, yían añár hotár dara no óileyó, añár amolor dara, kolbor dara, yían añí mani no loidde yían buzar, nauzubillah. Etolla tin nombor point yíanor bútore añí edde onottú tákito mone hoódde óile, fañs wokto nomaz kiyór sáte fara fori thík moto adai gorí faijjum né de, incállah. Ó fordanocin maa boinain ókkol, nomaz foron de, nekkar nekkar fordanocin maa boinain ókkol. Na, mosjidor mazé waz fúnte aiccó de bái bondú ókkol, murubbiyane keram ókkol, fañs wokto nomaz thík moto adai gorí faijjum né, incállah. Alot óileyó, zalot óileyó, gudat óileyó, zod dileyó, roid dileyó, gorom foilleyó, ziyót faiyó mazé, wokto neeli zaibar age, dura duri gorí óileyó, ze hono torika loi nomaz fori faijjum né, incállah. Allah añára beggúnore tin